Nyob zoo dua na, hnub no kuv coj lawv tuaj mus npaj peb ntaus ua si, coj peb ntaus ua si. Peb ntaus Foob na, ntaus leej twg tas Foob Lauj Kaub, Lauj Foob tuaj nyob no, leej twg tas Foob Lauj Kaub na. Leej twg tas Foob, cov no los cov ua tej lab ntaus na. Na, faib npaim na, leej twg tas ces Foob ib tug ntis tes thiab tawm, tus ntaus na, peb mus npaj thiab na, peb Foob Lauj Kaub na. Tsis paub ib pliag, peb ntaus kiag na. Cov no Foob na, yog no tas, hais tsis muaj no Foob thiab. Koj ntaus vas thib ob na, yog no tas yog no tawm na. Yog no tawm yog tus ntaus. Yog tus ntaus. Yog tus no ntaus thaib yog no tawm na, li rov qab kiv los txog na. Ntaus thib ob faib npaim na. Los tsis, yog tus yeej yog tus tawm na. Tus tes thaib. Mus los na, xav ntaus. No mas na, tseem tshuav kuv na. 5 rau 7. Li, tsis paub. 5 rau 7, puas noj puas muaj? Mus no, li. Kuv tais. Tus no yog pam tug lawm. No yog kuv na. Pam tug lawm. Mus sob, pab ntsis muag no. Tsum kiag. Tus ob no, tus ob no, xya ob tus no. Ob plaub rau. Ib kub kab av. Pob ces tsis muaj. No mas lwj tais li. No mas lwj tais lawm. Kuv yeej na, thiab tiag tais na. Kiag heej, kiag heej, kiag. Tsis tau pub ntxuav muag, tsis mus ntxuav muag na. Tuaj dua, twb muaj. Ruam twg twg no twg kuv leb Foob ib tug os. Koj muaj twg koj no tus ob koj leb Foob ib tug os. Koj no koj leb Foob kiag. Nej twg npim cam no ces mas Foob a. Muaj tus txiv os, tus txiv ob yog mas Foob a. Muab los koj los, kuv Foob no, seb muab los koj los seb. A li cuab los. Yog li, ntsia na. Tsis muaj roj, los koj los mov tsis muaj roj. Vas peb na, faib vas thib peb na. Koj yog me me no yeej me zaj lawm. Laib kawg li. Vas plaub lawm, vas thib plaub lawm. Vas thib plaub na, vas thib plaub yog tais na. Lauj kaub li. Lauj Kaub, Lauj Kaub, Lauj Kaub. Tsis foob ntau tiag. Foob, foob kiag, foob kiag. Foob kiag koj na. Koj tsis foob ces tsis pub ntaus lais na. Kuv mam foob. Kav tsij ntaus kuv mam foob, kav tsij foob kuv mam foob. Foob tsis koob npaag, tsis foob tsis koob npaag. Foob tsuag tsuag. Laij. Hauv qab, hauv qab. Leej twg, leej twg tuaj txog kuv? Zaum thib tsib na. Tus twg yuav tais, tus no yuav tais, tus no yuav tais, tshauv tiag no. Tes twb mas ib teg. Tshauv lub qab tiag dub. Pab kaib, pab kaib. Yuav sib faib me tub noj tsis sib haum sib ceg sib ceg ne. Peb lav lawm, peb lav lawm. Peb lav, peb lav leej peb tug na, tus tais mas foob na. Kuv yeej os. Kuv tshaj diam, qhov mus wb ua dua. Ob diam, ob diam nyob tom no. Peb diam. Peb diam thiab. Ha. Koj tsib diam koj tsis ua. Koj xya diam peb leej ua lawm, ob yog no ua lawm. Yog no tsib diam no, peb tug no. Koj yim diam thiab yog no tsis ua thiab. Peb los tas zog. Pauj kiag. Koj dua ib tug ntxiv, ib tug ntxiv. Kuv tsib diam. Tais. Tso yog no ua lawm, yog no tes tais. Peb tas peb twb yeej yog no, tso yog no tes tais. Ze vaj mus nkawd. Tsam no yog neb, tas peb twb tsis neb, neb twb yeej ntawd. Neb yim diam ntag. Tas koj thiab tus me, tsis yog lawm. Koj thiab, tas koj thiab tus me, neb tsis mas foom hais. Nplees.